Bonsoir mes amis. Salam alaikum. Nous sommes donc le 23 décembre et le journal d'Alion, Al-Watan, l'actualité, un titre. La quantité de cocaïne saisie ces 8 derniers mois a connu un bond important. L'inquiétante hausse du trafic des drogues dures, en Algérie bien sûr. Donc, c'est bien que le journal Al-Watan en parle, parce que ce n'est pas tous les journaux qui vulgarisent l'information, ils diffusent l'information sur les drogues en Algérie. Mais ce que le journal ne dit pas, c'est que nous avons des informations sur le trafic de drogue qu'à partir des arrestations et du travail dans les affaires des services de sécurité. C'est tout. ما عندناش une autre information qui nous dit que la drogue dure elle est en hausse en termes de consommation ou non. On n'a pas les statistiques. عندنا الناس les toxicomanes اللي يروحوا en crise les hôpitaux وهكذا عندنا. Mais souvent c'est pas avec précision est-ce qu'il واش من drogue ils consomment. Par contre le travail dans les services de sécurité nous donne des informations exactes, c'est-à-dire arrestation de saisie de temps de drogue avec précision, chira ou la cocaïne ou les psychotropes. وانا درت لي فيديو درت plusieurs vidéos sur هذا الفليو هذا تاع لا دروغ اون الجيري كاع لي دروغ soit chira la cocaïne mais elle n'est pas trop consommée en Algérie, mais ce qui marche le plus c'est chira et les psychotropes. Pourquoi? Parce que la cocaïne elle vaut cher et c'est en fait une drogue pour les bourgeois, pour le NES. Moi je ne connais pas le cours exact parce que mais je sais que la cocaïne elle vaut très cher. En Algérie, c'est pas n'importe qui consomme. Par contre, le Chira, تتباع n'est pas cher, surtout تتباع بالكمية صغيرة pour 2 cigarettes. Tu n'es pas obligé d'acheter 100 grammes ou 200 grammes, non. C'est الكمية قيس. ماشي عاد شحال دير الكمية تاع كاع. Ou les psychotropes. Les psychotropes, c'est aussi de la drogue. Et les psychotropes sont vendus en Algérie بالحبة et dans les quartiers populeux, et les gens aisés viennent dans les quartiers populeux parce qu'ils chez nous les psychotropes. Vous ne trouverez jamais dans les quartiers UP un vendeur d'achira de psychotropes. Non. Les quartiers populeux, oui, ils ont de partout, ils chez. Et donc, il y a un seul rempart. Là, le fléau, c'est les services de sécurité. Mais les services de sécurité, mais il n'y a pas assez d'arrestations. ما كانش. حتى راح نلحقوا وين هذاك اللي يتكيف اللي يتكيف كارو ما ياريتيواش. راح نقولوا كيما لا هولندا كيما un peu partout il faut dépénaliser la consommation de drogue وتولي تشريها من عند الفارماسيان تشريها بيسك واحد يتكيف كارو ما تديوهاش خليوه اي ما تديهش ما تجوزوش
للحبس مي دير منه تطلع لا فيليير من راهي هناك تشري. Il faut faire des opérations de sous-marin. تحكم عدد كيف يقول لك هاو البتي فوندور تاع الكارتي، ومن بعد لو فوندور تاع لا دايره، ومن بعد لو فوندور في لا ولايه، ومن بعد حتى نلحقوا لو فوندور ناسيونال ونلحقوا لو فوندور انترناسيونال بار اون انكيت سيريوز. تقبض واحد يطلع لك لا فيليير، اي كوم تو في اون اوبيراسيون تو اريت كاع لا فيليير. ايش نحكموا واحد عنده 1 كيلو دو شيرة نديوه نضربوه للحبس. بون مي لو بورفوايور اللي يبورتيها ولا اللي يخدمها هنا en Algérie ويبيعها ما نطلعوش ليه. جو نو دي با سا بلي كيما يهضروا في الشعب يهضر لا دروغ هما يجيبوها الحكم. نو انا جو دي با سا، جو دي بلي مدايرين هاد لي كرو تاع لا دروغ مدايرين كلوازونمون كيما وقت الطور لا غير دو ليبيراسيون لا باتاي دالجي يافي كلوازونمون. تقبض واحد في اللاكار يبي با تدوني الشيف تاعو ما يعرفوش. هكذاك اجوردي في لا دروغ يا تيلمون دو ناس داخلين في لو مايون في لاشين كو باش تطلع عند لو فيريتابل باترون كي بوتيتر كيلكان دونورابل. كيلكان دونورابل عنده نوم دافير، عنده اون يوزين، عنده اون كوفرتور مي يديريش. Et c'est pour ça qu'il faut faire de la lutte contre la drogue comme une lutte contre les réseaux terroristes. Une enquête, des infiltrations, les services de sécurité يدخلوا في المايون يدخلوا زعما ils sont revendeurs ويخدموا ويطلعوا باش نطلعوا عند le véritable معلم le patron. Et comme ça on peut démanteler toute une organisation. ومن بعد من المعلم نلحقوا لي بروتيكتور باسكو كاين المعلم وكاين لي بروتيكتور ومن المعلم نطلعوا لي بروتيكتور. شكون لي بروتيكتور هذا كي بروتيج هاد لورغانيزاسيون تاع لا دروغ باسكو سينو كون نبقاو هكا لا دروغ يتباع دون توت لي فيل دالجيري et au vu au sud de tout le monde. Il y a des endroits كل la police les renseignements généraux يعرفوا اللي تتباع لا دروغ، يعرفوا كيما هنا في بالكور نعرفوا اللي تتباع في الحومه قابول يعيطوا لها قابول تحت المارشيطراج تروح تما تشري يا با دو بروبليم تروح تشري تو لا بوليس. راني نقول لكم لا بوليس تاعنا لي رونسينمون جينيرال ولا لا بوليس جوديسيال يعرفوا لي زوندروا وين راهي تتباع وشكون هما باينين اللي يبيعوا. هم واقفين 10 سوايع وما واقفين في واحد الكوامات قاعدين بالموطوات وقاعدين كي جا الكليون بعد يبعثوا ليه لحاسهم. دونك pour mettre fin à ce fléau il faut une lutte كيما درنا contre la corruption مع العصابة. Il faut mettre les gros moyens. Il faut un travail complémentaire, gendarmerie, police. Mais dans les wilayas, chaque wilaya met les moyens qu'il faut pour contrecarrer et arrêter هاد الناس اللي يبيعوا في الدروغ. هذا ما كان. السلام عليكم.